Den Ausseminister Jean Asselborn huet haut an der zoustänneger Chamberkommissioun de Bilan vun der Lëtzebuerger Immigratiouns an Asylpolitik vum leschte Joer presentéiert. Opgefall ass hei, datt d'Chiffere vun zjoert iwwer den Accueil vu Migranten, déi zu Lëtzebuerg Asyl ugefrot hunn, onverännert op engem héijen Niveau bleiwen, dat schonn zënter 2015. Eppes, wat d'Situatioun an den nationalen Opfangstrukturen net grad vereinfacht, well dës weider staark ausgelaascht sinn. Scho viru kuerzem hat de Jean Asselborn missen zouginn, datt een déi vill Demandeurs d'asile, déi iwwer Italien bis bei eis kommen, net méi Meeschter géif ginn. Wat muss een generell elo mol fir d'éischt dozou soen, Här Kartheiser? Also et ass esou, datt den Här Minister Asselborn u sech d'Schierbele vu senger eegener Politik elo gesäit. Et ass elo esou, datt en jo am September de Mert alors an Italien gesot hat an domadder en Zeeche gesat huet. An d'Leit hunn dat Zeeche esou interpretéiert an Italien, datt se kënnen op Lëtzebuerg kommen, wa se an Italien ebe keng Méiglechkeet hu méi ze bleiwen. Mir hunn an den leschte Méint eng enorm, en enormen Zouwuess vu Leit, besonnesch aus Eritrea, déi aus Italie kommen. Dat ass organiséiert, déi ginn do an en Zuch gesat oder a Camionnettë gesat a kommen heihinner, soudatt mer en immensen Afflux haaptsächlech vun Eritreer hunn. A mir sinn domadder confrontéiert, datt derbäi kënnt, datt mer eigentlech Leit net méi zréckféieren oder net genuch zréckféieren, déi kéinten a Regiounen zréckgoen, wou kee Krich méi ass, wou et sécher genuch ass, wéi Däitschland an aner Länner et maachen, soudatt mer ëmmer méi Leit an eise Strukturen hunn an ëmmer méi iwwerfuerdert sinn. Och den Här Minister huet viru Kuerzem gesot, datt mer un de Limitte vun de Capacités d'accueil ukomm sinn, mee dat ass eleng d'Resultat vu senger Politik. Wat ass Iech nach opgefall? Bon, Dir schwätzt elo vun Eritrea, wat elo aner Länner ugeet, vu wou d'Leit kommen. Jo, do ass och nach ze ënnersträichen, dat vill Leit aus Georgie kommen. An do och huet den Här Minister missen zouginn, dat bei deene Georgier ganz vill Leit sinn, en huet vun 80 Prozent geschwat, déi mat krimineller Energie heihinner kommen. Mir haten eng ganz Rei Abréch am Land, déi vun deene Leit gemaach gi sinn, déi aus Georgien kommen, fir hei Asyl ze kréien. Dat ass och eng Politik, wou mir laang virdru gewarnt hunn, eng Konsequenz vu senger Politik. Elo muss do mat der Polizei kooperéiert ginn, elo musse probéiert ginn, déi Georgier zréckzebréngen. Dat ass e risege Problem a mir mussen einfach kucken, datt Asyl an Awanderung, virun allem fir kriminell Zwecker, op kee Fall däerfe matenee vermëscht ginn. An dann hu mer ganz vill Leit aus Nordafrika, traditionell, de Maghreb, Tunesien, Algerien, Marokko, e Problem, dee mer scho jorelaang hunn, wou d'Regierungen nach ëmmer keng Léisung fonnt hunn, déi iwwerhaapt kee Grond hu fir Asyl hei ze froen. Där Leit kommen der ganz vill, mä einfach just, wou et sech ëm eng sozial Awanderung handelt oder eng Wirtschaftsmigratioun, eppes wat mer och net kënnen toleréieren. Voilà, wat kann een nach soen zu der europäescher Verdeelung vun de Flüchtlingen? Do gi mer eis do eiser Roll gerecht an Ären Aen oder maache mer ze vill? Ech erënneren nach un déi Flüchtlingen, déi mer als Land jo elo opgeholl hunn, déi op deem Flüchtlingsschëff nees waren. Jo, et ass elo esou, datt vun alle Memberstaaten an der Europäescher Unioun, dat sinn der jo nach ëmmer 28, héchstens 6 bis 7 iwwerhaapt nach Leit ophuelen, déi op esou Schëffer kommen. Et ass de kompletten Echec vun der Politik Asselborn 2015, déi de Länner jo wollt Quota imposéieren, fir Leit opzehuelen, domadder Europa gespléckt huet. An haut ass hien nach ee vun deene ganz, ganz wéinegen, deen iwwerhaapt mam Fanger weist, wann et drëm geet, fir Leit opzehuelen. Dat ass natierlech och en totalen Echec. Et ass sécher richteg, et ass ëmmer richteg, Leit opzehuelen, déi wierklech verfollegt ginn, déi humanitär Problemer hunn. Mee mir hunn dat an de leschte Jore mat där massiver illegaler Awanderung an Europa net gehat. Lëtzebuerg huet haut un deene Konsequenze vun enger verfeelter Asselborn-Politik weider schwéier ze droen.